Jotono lam sugani channel tini mahalaya jotono kaham kurun ke berai bai kha ha da nizini nog ni family borok bai khatung khasa ke jotono berai lai ka do fia tini khoroksa tiprasa class 9 pori tong nai khai butini bini Instagram tu sinilai mani te bini WhatsApp tu sinilai mani te bini Facebook tu sinilai mani o wansa silarok bai si berai jabule ha tamosa wansa silarok bai si berai jabule o kupal te tamosa nan tongku nijini tiprasa rong nukjak bai dia de tamba engkai jotono lam sugani channel rong kisa kilip bai bujirina tu fegedo tini bakchudi rong ni tomung khai tini dol bai phinya tini nijini tiprasa jila kri bai de khade tamo mai ne man khetsi kubuni bosong bai khorokse chini tiprasa tini tamo mahalaya berai nani horkutu kuto phailaija phungai sraisiri emni to berai thaidi no tini fiang jak de tangkhe nijini jat bai berai ya nijini tiprasa bai berai ya ni buini WhatsApp tu Instagram tu sinulai mani kubuni bosong silarok bai si berai jao haiya tini chakumagat plan gato manjak yang norong ni tini chini tiprasa chakumagat ni ko mato rom laikha tipraskwk bwrwi dong no tei wansa kubuni bosong duijona tei bwrwi masa tong photo kubuni bosong ni ge borong tini school friend ogo friend henei berai laijak abo siti tamong khe ba last khai chini tiprasa chilarok bai manjagiri khe tu dadak sidak khai uf o sui jungma ogo o sui chilarong ni o wansa rong ni uf korolang kha belai no hambai sini youth rong no amhai ke no norong kasui nogorogo lip dina nang tamoni ke tini mungya mung sangui thakang kai saboni da ekto thangnai tini buma bo phahai no ajaga to bo kilipo sajak ani mani permission nogni permission nai phajak any problem haiya any problem ya do nijini tiprasa tu sino no tini nadi nijini bosong hini sino no nogrogo tonoi di oino bosong rong no kibo nogrogo to tonino baksa sino no tonoi tini joto borong no tonoi man gla deli khasi di nijini tiprasa bai berai di nijini borok bai berai di tamoni oino bosong bai thangna nangba tini bahai bo bisasi tini kubuni bosong bai tini thang dinkal hamya nogui tongna blai norong salphai ke YouTube khulukai norong nogui tongna dinkal hamya norong tesi borong bai dol dal hinoi thokinan rong onek no maike are didi ayo na are ektu gure loi are kuchu na be dol babe ni kubangma borok atikeno chinti plus jurok thoki jagoi tong norong kho borong ni kisa koiman no si bisas khai tho cholo aitasi ami bari koi aire berai to aski din koi ma baba janbo am haiya nijini tiprasa bai berai di mahalaya jotono berai tini jotono nongni family rok ben kam ko berai kana norong bo nijini dol bai berai nan tam khaba nijini school friend rok tong tiprasa laro kurui na tiprasa bwrwi rok kurui nijini nog gana ni borok rok kurui borong bai si berai di nung bangkha tini horse aya ko mahalaya ni hini best berai laikhe bofru ba contact kong laya bo gari si darak sidang man jagir kete balai na hambai sini tiprasa youth rok atikhino kasuna nango norong atikhino libri na nango tamoni ke mungya mungsangoi thangkai tini nog ni family rok tini guardian nong jangnai rok bisi sanamo chungang ke guardian nong jangnai rok norong bwsa bwtui no thik kai tondi kuno dino tamo ongoi thang kuno saimanya keto bipoto waisa kalainai osamatai bwskango phaitongo tebu kirima singsa hai osamatai phaitongo osamatai yo tebu judi nu kokrok khanaya judi nu purpar hai bera laikhe judi nu nok rok chalak sai hai kei borong bai thanglai kai tongnai abang guarantee saimano osamatai bo norong ni bagi video sanamnani tia rongoi tongang ang saimano norong kok khanai ke norong ongnai nu tebu se manjak ro hini se khananai tini chini tiprasa chila rok judi nu maya ganang ongoi borong tini example tonoi di angkai tini obri ni piparta mong khamu tini mungya mungsangoi thangkai sabo majraman khamu tini rep tep rok khai bolongo khitari khai buthari khai tini saboni bipon man khamo norong bo bisaso thang tini school friend pano thu tini moha ischere ni sidi dol pano tini je supano mo dol hintu nijini borong no nijini borong no tigi bisas khaimano nung tini bahai ke buini borong no bisas khaimaka chini tibra saro gumu chungjago nijini jati bai berai khaino na ke bu mung sapan khaiglak bole nung tini bahai kubuni bosong bai tini berai rakhaba mahalaya hini de nung tini berai ba tamo mahalaya durga puja kubangma salon norong berai atikhayo nung tini porinan jora sinini rungsrungmani nung class 9 no si rungsrungmi to onek jarai si ajaga si nung borong bai nini sak somandeo wansarok sagari kubuni bosong rok nini sak somande ao kubuni bosong ongkha 23-24
35 bosorni ni ongka tabuk class 9 bosu 17 no boro thangnai 15 14 am hai rok singnai ke 14 years ok bai 25 years ok amo subusuk different sunani nungtini borong bai si dol hinei bera laijak bo bisaso bera laijak hai baksu di rok hai sinnal rok hai tanglai sidi norok nijini tiprasa bai tiprasa bera laidi tini tiprasa no kubangma jaga naima jaga togor ma jaga dabu kuna side ok ma jaga thup thapri khibai nai norong youtube rok no gede norong no youtube rok funugui no tongo amai tangdi hinui juli no durga puja ni dino norong khasi lai angkai masa masa deranai abang guarantee ri semano nijini buma bufani kok khanai oi buma bufarang no kotugoi ani chani live ang tini beranai nini tam dorkar hini je amhai borok sanai rok o borok no dosa wale kalainai olo dosa o kalai mani ya golo olo phaisa painai ano tini hai rep khaika angko an dolo bai beranai hini borok no thangnai hini si amai kino rok ma sapainai guarantee ri sau judi no norong buma bufani kok khanai oi tini berainan thangkake guarantee ri sau ong mani pore thuya katang thongai nung tam hoin sapainai ano tini haya i dolo bai berainan thama chanai ano ani dolu yang kharga borok no bises khaita manchi hinui guarantee ri atike ma sapainai norong nijini tiprasa rok bai berai di tini tamong khaba kubangma jaga news nogoi tongo bipod kalayu hai remprejago hai romprejago norong o borok bai si teisa thangjak nugui tong nable bosuk bai bro controversy tak cholilai tong borong bai norong kai bahai ke borong no bises khaithang tini bahai ke borong no bises khaithang na gari tari rang tang obab khaya borong khai hede gari tari rang ro gari butong rang ro lak hisab butong hai restaurant ro chari amon bagai norong khai atike khusi na tei next generation ni tei ul sakang na sikde ta buskang ni tong thok sa thong no chai thangbai na hari bindas gari wo gansa ro sabai thanglai sini ta bindas sungsa ni tong thok sa thagere banabo koidin sungsa ni tong thok sa ta aboni ni elnom se sade tamnan borong rangkibi ba tini tamnan gari thokpai ri berlai ba tini amo omani ni bagai no berai tini do omani man kai norong na ses khai honai norong tini tiprasa rok bai bujidi tamnan bagai nong na tike gari thokui gari thok magna khai berai di tini tamnan bagai borong ni pocket ni rang soklai nong no restaurant tong thok sa thokai berai thang nungui jai enjoy ba o enjoy ke busuk si aram na am hai ke enjoy ke nong no gari bai berai dikhai te nungui jai berai dikhai onek si enjoy norong bagai ka onek si hamjago na norong atikhai hamjago hai de na norong atikhai onek hamjago siu hamjang mani ola tamongui thano bipodo kalai no salsa su ata ke enjoy ke berai mani koidin nung enjoy ke berai nai salsa ni na thuk sakai kalai pru bujio no uf agim buma bufani kok khanai ngoi no tabukla hai bipodong sibo age sungsara tong thok sa thok tomon bagai no tabuk borong bai hai borong bai kaijak ke phai hai ke si nijini jat bai kaijak dia tabu kok bu mili la ya amo bu mili la ya satok pitok khai tong kai noi apra ke kabui sapai no amo kun dinangala jora tongsonei khasi di jora tongsonei khasi narok di hingga sini ni jora bai mujangai thangnai judi jora tongsonei khasi yangkai ni jora bai gebelei thangnai please sanamo sungo norong osamate biskango phaitongo nijini buma bufa bai berai di buma bufa bai berai phano dati berai di dati no phaidi onek din kalamia je jaga kona koni manka ka hortuk sartuk hinya beralai ke borong no deranai hambai dini video jotono happy mahalaya hambai jotono